Saludos amigos, esta transmisión pertenece a una lavadora de la marca Mastertech. Nos trajeron al taller únicamente la transmisión, sin la lavadora, que nos comentan que estuvo fuera de uso la lavadora durante unos 3 meses y luego cuando fueron a encenderla, pues para usarla, escucharon que durante el lavado suena como una especie de matraca. Ven ese sonido que estamos escuchando ahí y lo hace para los dos lados. Nos la trajeron para arreglarla porque aparte de eso hay problemas en el centrifugado. Entonces el sonido, sí, efectivamente de matraca causado por el roce entre este piñón y este brazo que tenemos acá. Y pues efectivamente esto puede suceder al dejar en desuso la lavadora durante mucho tiempo, dado que pues es normal que en el momento en que dejamos de usarla quedó alguna humedad, pues alguna suciedad entre los engranajes, entre las piezas móviles, y luego cuando la vamos a usar nuevamente pues es probable que haya generado cierto sulfato, algún material eso que se solidifica y traba las piezas. Entonces vamos a ver ¿cómo podríamos resolver este problema? Para ello vamos a quitar primeramente esta tuerca. Esta tuerca se quita creo que una llave número 13. Yo ya la había aflojado antes. Ok, acá hemos quitado la polea y aquí tenemos el engranaje dentro del cual hay un resorte. Vean, para sacar este engranaje es necesario girarlo en sentido de las agujas del reloj, así. Ok, lo giramos y lo vamos sacando. Lo giramos y lo vamos sacando. Ok, y aquí lo tenemos, ¿ven? Tiene este resorte, fíjense que está reseco. Yo alcanzo a ver acá como que está. El acabado de la superficie de este resorte es más o menos así, ¿ven? Así satinadito, brillante. En cambio aquí ya no está así. Ok, vean, ahí se puede ver cómo está áspera la superficie y supongo que por el interior también. Ven, porque esta otra parte que influye también en ese defecto, pues sí, habrá que darle una lijadita, ok, para limpiarlo. Porque como pueden ver ustedes, pues no hay evidencia de que haya habido fuga de aceite, pero sí que estuvo, pues por humedad se oxidó un poco, ok. Entonces vamos a limpiar estas partes. Voy a comenzar limpiando el resorte. Bueno, acá adentro hay un buje. Fíjense ustedes que este buje es así, con esa forma, por este lado, ven, ondulado. En cambio aquí es plano, no tiene ondulación. Entonces tengamos ese cuidado cuando lo vayamos a poner, pero lo vamos a ver al final. Vamos a sacar el buje, a ver, abriendo así el resorte, girándolo en este sentido, ven. Ahí él afloja y viene saliendo el buje. Aquí lo tenemos. Ok, ahí está el buje, no está desgastado, lo que está es sucio. Y por acá por dentro pues no se siente que la superficie esté áspera como está por este lado. Aquí lo recomendable es reemplazarlo, a cambiarlo por un resorte nuevo. Entonces, lo prefieren. Si no, pues vamos a limpiarlo porque en realidad lo que a él se le formó fue una especie de óxido acá. Lo vamos a limpiar primero con una lija 400 y de último con una 800 al agua, ¿verdad? Entonces, para limpiar estas piezas. Bien, aquí yo ya llevo unos minutos dándole lija al resorte por la parte exterior, pero igual hay que darle por la parte interior, ¿verdad? Como les digo, lo mejor sería reemplazarlo. Este resorte está bien, ya con esta limpieza y un poco de grasa funcionará bien y pues obviamente mejor no dejar la lavadora tanto tiempo fuera de uso, ¿eh? Es recomendable estarla usando por lo menos una vez por semana, encenderlas un rato, ponerlas a lavar algo, a centrifugar para que no se peguen. Bien, y acá lo tenemos finalmente entonces ya pulido. En realidad aquí por fuera no es tanto el problema es más que todo por dentro, porque acá es donde hace fricción con estos bujes, ¿verdad? Y si está sucio, oxidado por dentro, entonces pues ahí va el problema. En realidad lo que tenía aquí dentro era una capa de grasa seca, dura, entonces eso hacía que se trabara. Aquí también podemos pulirlo, pero en realidad no hace falta, nada más lavarlo bien con un desengrasante para quitarle la suciedad, igual que a este otro buje. En realidad, como les digo, el problema estaba aquí dentro, estaba con una capa, una costra, se le había formado y ya le hemos quitado poco a poco con lija y lo hemos lavado. Entonces vamos a proceder a armar a ver si ya resolvimos el problema. Por supuesto, antes de armar es necesario colocarle una capa de grasa a las piezas. Estamos engrasando los bujes, ambos. Una capa de grasa, no necesariamente hay que dejarle exceso de grasa, simplemente una capita por encima y con eso ya él tiene suficiente para no trabarse. Ok, acá le hemos puesto grasa también al resorte. Les decía que esta parte del buje que tiene el relieve, ¿ven? La otra parte no lo tiene, es plana. Entonces esta parte que tiene relieve va hacia donde está esta puntita de resorte y lo giramos en sentido de las agujas del reloj para que entre. Vean que con qué facilidad entra. Cuando lo sacamos
hubo que batallar un rato. Ahora ya entra y sale con facilidad. Eso significa que ya resbala, ya se desliza. Ok, ahora pues habiendo aplicado grasa en el engranaje de plástico, en la parte interior, no en el exterior, fíjense que tiene un orificio. Solo uno tiene. Ese orificio tiene que coincidir con esta puntita para que calce, para que ingrese ahí. Vamos a ver, lo llevamos en dirección al orificio y ahí está, ¿ven? Ahí salió, ahí se puede ver la puntita del resorte y ya lo tenemos listo. Simplemente lo vamos a colocar en el eje de la transmisión y para ingresarlo tenemos que girarlo en sentido de las agujas del reloj. ¿Ven? Así. Ahí es donde tiene que quedar. Y obviamente la punta de ese brazo tiene que coincidir entre los dientes del engranaje. Ahora le colocamos su polea y su respectiva arandela para finalmente colocar la tuerca. Y la ajustamos. Y aquí la tenemos ya finalmente armada. Vamos a ver. ¿Ven? Ya no suena. Ya no suena, ¿ven? Se siente suavecito, vean. Lo cual no hacía antes, se sentía muy dura. Y hacía ese sonido porque el engranaje blanco giraba junto con la polea, lo cual no debe ser. En esta situación en donde está, así como podemos ver, digamos, el brazo del embrague entre los dientes del engranaje, así es como realiza el lavado. Hacia un lado y hacia el otro, hacia un lado y hacia el otro. Este piñón tiene que permanecer firme y sujeto por el brazo del embrague. Vean, cuando yo giro la polea hacia los lados, vean lo que pasa con el eje de la transmisión. ¿Ven? Gira hacia un lado y hacia el otro, lo cual ocurriría durante la etapa del lavado o el enjuague. Pero cuando va a centrifugar, el dry motor lo que hace es tirar de este brazo, de este que tenemos acá, y vean cómo se separa el brazo de plástico de dentro del engranaje. Vean, ven, ahí se separó. Esto es lo que tiene que ocurrir durante el centrifugado. El piñón tiene que quedar libre para que ahora sí gire, ven, ahora sí va a girar en este sentido, anti-horario, sentido contrario a las agujas del reloj. En el sentido opuesto no debe de girar. Ahí, fíjense cómo está girando toda la pieza redonda junto con el eje. En la etapa de lavado solamente gira el eje, ¿ven? Y en el centrifugado gira toda esa pieza circular que tenemos ahí, que es la que arrastra al tambor del centrifugado. Ahí lo tenemos entonces, listo ya para instalarlo en la lavadora. Gracias por sus visitas, por sus likes, por sus comentarios, por compartir nuestros videos. Nos veremos en un próximo video, si Dios así lo permite. Hasta entonces, muchísimas gracias.